Вай аттахьият доьшучу хенахь вай олу-кх: «السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته». И вай хӀунда дуьйцу аьлча, вай элира-кх Делаца а, пайхамарца а, Ӏалайхиссалату вассалам, къамеле валар ду иза аьлла. Делаца, тӀаккха Далла хастамаш беш, хьоьгара гӀо лоху оха бохуш, везан Дела, тхо нийсачу тӀехь нисдехьа, хьайн гергарчу некъа тӀе нисдехьа тхо бохуш, вай деш долу доӀан маьӀнехь долуш долу, доьшуш долу аяташкахьа, цунах ма вай кхийтира. Амма пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунца къамеле валар муха лаьтта аьлча, вай аттахьият тӀехь олу: «السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته». Делера салам-маршалла хуьлда хьуна, хӀай Делан элча, Делера къинхетам хуьлда хьуна, Делера беркат хуьлда хьуна, олу вай. Цу меттехьа Ӏелам наха олу, царах цхьаъ Ибн ӀатаӀилла Сакандари ву, Дела реза хуьлда цунна: «السلام عليك أيها النبي». Хьалха, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьалха волуш санна салам долуьйту вайга. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахьех ду иза иштта, иштта ло аьлла, иштта дӀадешар аттахьият. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша дуьнен чохь волчу хенахь иштта дешалуш, ша дуьнен чу дӀакхелхинчул тӀаьхьа, хӀай пайхамар хилларг аьлла дешаш, иштта билгал ца дина цо, ша ма-дарра Ӏадитина, ша дуьнен чохь волуш санна. ХӀунда пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна шена хуун дела, шега луш долуш долу салам шена хьахезаш дуйла а, и салам ша юха дерзош дуйла а. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан хьадис ду-кх, шега салам делла волуш волу стага, цунна салам юха дерзийр ду ша аьлла. Шен са юха дегӀа чу хьа а далийна, оцу шега салам делла волчунна салам юха дерзийр ду ша аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу тайпана къамел дина хилча, оха дуьнен чохь ламазаш деш болу нах дӀахедаш бац, цуьнан ровзат тӀехь лаьтташ болу нах дӀахедаш бац, тӀаккха цхьа хьекъал доцуш болу, тӀаккха зулам дай. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна сипаташ ца девзаш, цунна Дала дина долуш долу дика ца дина бохуша, ваххабисташ бу бохуш, цхьа Делан мостагӀий бу. Оцу наха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза дуьнен чу дӀакхалхар, царна дерриг а цуьнгара хьадолуш долу беркат, цунна вай гор, цунна вай хазар, иза вай лелош долчу хӀуманна теш хилар дӀахеданчу санна къамел до цара. Иштта дац иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо хьадина долу къамел, ша шега хьаделла долуш долу салам юха дерзадо ша аьлла цо. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен уммато шега хьалуш долуш долу салам, шен ровзатехь луш хуьлда, ламаз тӀехь луш хуьлда, «السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته», аьлла, цо хьалуш долу салам шена хьахезаш а ца хиллехь, шена хьахезар дуйла шена хууш а ца хиллехь, цо и ша ма-дарра Ӏаддуьтур дацара цо иза. Ша и юха дерзош а ца хиллехь. Цундела и салам хедаш ца хилча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна къамел хилча, шен са, шен дегӀа чу, тӀаккха юха а далийна, салам юха дерзор ду ша аьлла хилча, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьненан цӀа чуьра эхартан цӀа чу хийцаваларх дийна волчуьра дӀахедаш вац иза. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга Дала Къуръан чохь боху: «بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا». ХӀай пайхамар, оха вахийтина-кх оха хьо тешалла деш, кхерам луш, кхаъ боккхуш вахийтина оха хьо. Тешалла деш вахийтина бохуш долу дош хьалоцу вай. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен умматан тӀехь тешалла дан дезаш ву иза. Шен уммато лелош дерг гуш хила дезаш ду цунна. Теш хьанах олу вай, теш? Мила ву теш? Шен шина бӀаьргара гинарг, шена хьахезнарг, ахь лелош долу хӀума шена хууш верг, иза теш ву. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хьо теш волуш вахийтина оха, хьо тешалла деш вахийтина оха бохуш хилча, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен умматан тӀехь, тӀаккха шен уммато лелош долуш долчу хӀуманна гӀопал хилла вац. ТӀаккха гӀопал хилла бохучун маьӀна отвлекаться деш вац иза. ДӀакъаьстина вац иза, дӀакъевлина вац иза, и ца хууш, тӀаккха хаарах Дала дӀакъевлина вац иза. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна хаар делла Дала, цунна гор делла Дала, цунна хазар делла Дала. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цо боху: «حياتي خير لكم، ووفاتي خير لكم». Ша дуьнен чохь хилар дика ду шуна, ша дуьнен чу дӀакхалхар дика ду шуна, боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Дуьнен чохь волчу хенахь ас шега хабар дуьйцуш, ша шуьга къамел деш, оцу тайпана дика ду иза. Эхартахь, ша дуьнен чу дӀакхелхинчул тӀаьхьа, аш еш йолуш йолу Ӏамал гучуйоккхур ю шена. Дика Ӏамал шена гохь, цунна Далла хастам бийр бу ша. Вон Ӏамал шена гохь, шуна гечдар доьхур ду ша, элира Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьажахь цу меттехь муха бу Делан къинхетам. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцо вай дика Ӏамалехь, хьенех кӀанто минех кӀора дика Ӏамал йина хьуна аьлча, цунна Далла хастам бо цо. Хьенех кӀанто минех кӀора вон Ӏамал йина хьуна аьлча, везан Дела, гечдехьа цунна бохуш, гечдар доьху цо. Массо а агӀор Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен умматан тӀехь Ӏуналла дарах Дала дӀахадийна вац, Ӏуналла дойтуш ву, доӀа дойтуш ву, цунна беркат вайна хьакхачош а ду, иштта ца хиллехьара, Дала эр а дацара: بسم الله الرحمن الرحيم، وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Ӏаламашна къинхетам беш оха вахийтина ма вац хьо, хӀай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам.